Masibulele kakhulu umfundisi uZwelibanzi for having us apha eKapa. Umfundisi uZwelibanzi andimazi, ndiyaqala ukubona mna. But when we received a call that you must come to Cape Town, I told my office ukuthi mvuleleni lo ngone ngamadini. Ndangabafonela uShangalelo, bambuza uba ngubani lo. UShangalelo waconfirm ukuthi no, he is a man of God. You must go. Here we are. Sifikile. Because we no longer go apho sihalele ukuya khona. Xa songumfundisi omdala sobonela izinto, you don't go where you want to go, you go where you are sent to go. Nokuba uyathanda noba uthandi, xa kuthiwa yiya, yiya, xa kuthiwa suya, noba uyarhalela uhlala phantsi ungayi. Therefore, by these words, man of God, Thixo makakusikelela ukugcina. Andithi sekubaleni umntu wenza umsebenzi wakhe, nam njengekhehle elibiziweyo mandenze ezam ezobukhehle, ndifake i-full stop ngobhini. Ngeke ndithathe ixesha elide, kodwa I need to do this because I'm sent to do it. Uba kushumayela abantu ke, abanye bayahamba, kodwa akukho ngxaki, andithuyanga umntu wonke, ndithuye umntu ondithumileyo. Therefore, thank you so much for having us. Asithathi kancinci, sishiye imvuselelo, sishiye icawe just for you. And you have spent so much ukuthi sibe khona apha, ndide ndiyawusizela kwam. Kodwa xa ubiziwe uba nje. Therefore, thank you so much. Abapostoli abakhona, tata, ndivile ngunyana wakho lo. Inkosi makusikelele, isigcinele wena for producing. Amen. Therefore, Apostle uSipala, siyabulisa ndoda siyahlonipha kakhulu, inkosi basigcinele wena. Don't worry, ndizibandela ndile ntlobo ndiyo. Umntu uhamba ngeyakhe iline. Ofunda uyafunda, umntu wenza le awuyenzi. Prophet Sikhala, Silaha, wezibazamidlalo, Bala, Silaha. Siyabulela ukubona ndoda inkosi masigcinele wena. Men and women of God that have come tonight kule nkongolo engaka eKapa, siyabulisa. Abasukela eTV siyabulisa. And omama nootata bakhona siyabulisa, abantu abatsha nabantwana siyabulisa, and also u-SD, I have a right to call him my son. I also, uShangane is my daughter. I have a right. Thank you. Uba ningayidlisi team. May God protect your hearts. Inkosi mayifihle ilizwe from corruption. Inkosi nifihle inhliziyo from ekungcoleni. Ininzi into engcolisayo bazalwane kule mihla xa ubizile. UThixo makasabele laba bazalwane babe yile nto bayibazise uThixo baphume. UThixo kamkhethwa usoba uyabajampa aba bafuna inkosi basebenzisa, asebenza abakhange hange esicinga bangabasebenzisi. Uyathanda ukuphoxa abantu bangatsho mntu. Therefore, may God keep you ungacorrupteki enhliziyweni noba sesincoma sima ngenyawo. I'm close to 30 years ngingumfundisi ngoku. Jesus. Ubona la madoda egijima nabamama begijima, inkosi mayifihle le nto iphathisiweyo intle. Inkosi mayisincedele, imithandazo yethu iyevakala uba nkosi yam boobani abayawugijima emveni kwethu. Therefore, I'm getting to le nto ndiza kuyo. Intombi yakuthi le makusikisiki. Umama ndivile usibalelisekisi nam wapha wona mntamde futhi waba umzala kwezomtshana kwaJobe. Inkosi mayisikelele. Masivaleni ke, sivala ngelithi namhlanje iqala ukufika mntamakeleni, the faith of others, ukholo lwabanye. Isihloko sami sanamhlanje sitsho nje incwadi kaMarko 2 from verse 1 to 12, the faith of le nto lapha endlini ingqungqu imandi, ukholo, nisho kamani madoda, ukholo lwabanye. So siyabulisa, ngeke ngiyigqibe ndizoyishumayela namhlanje because le nto selapha endlini is too much, but I'm going to say and phume nale nto, the faith of others, ukholo labanye. Sifunde ngesikhawulezile. Ncwadi kaMarko chapter 2 verse 1. Sithi isihloko, ukuphiliswa konedumbe. Kwakuba ntsuku wabuya wangena eKapernawum, kwavakala ukuba usekhaya. Jonga ke bazali bam, ndingumntu wegunya, sebenza ngezwi, uba lilaphuma gqityile. I need to be careful ukulikhupha ukuze lisebenze. Kuthiwa kwevakala that Jesus is around, kwavakala ukuthi uYesu u-around, because there is no way that Jesus will be around ungabonakali. Sisho isiNgesi sithi bithi uma bafuna kungabe luthi bithi omnye, Jesus is what? Kwevakala ukuthi Jesus is around. Oh bazalwane bam, engathi ukhona nalapha endlini Yesu, kuyevakala uba Jesus is around, ngoba kungenzeka sihlangane kanti he's not around. But when Jesus is around, xa uYesu ekhona e-area, ukhona apha eSamora, ukhona, Jesus is around, kwenzeka qhubeka. Verse 2. Kwaoko kwahlanganisana into eninzi yabantu, ngokokude kungabi sabakho kuphelelana. Nakule mimandla isemnyango wayelithetha ke kubo ilizwi. Okwesibini, when Jesus is around, ubona ngehlele sithi wayi sizambila sisemye njengoba sithe wayi lapha, because the man is around. Xalelekile bafowethu, sonke sibhizi njengoba nisibona ngojonto abasala bahlela imini yonke. Oh, into ehlalisapha, the man is around. We don't have time, we are very busy, but when he's around, ubona ukuthi waye bequkuda abantu abahlanganisana, hlanganiswanga ithini yebhola, abahlanganiswanga utywala, abahlanganisanga, but into ezihlanganisa apha, the man is around. Enafunda ethetha apha ayosoza ihlala, asinaxesha, sibuya khona etywaleni, asinaxesha, sinaxesha bafowethu, asazobuka ama-models lapha. No, into edakasela abantu abanjenganathi is because the man is around. Bahlanganisa into eninzi kuba le challenge ikhona. Okwesibili, kuthiwa yayiqala ukushumayela imithetho. Bafowethu, siyayithanda ithethwa futhi nami ndiyathetha, zoxoxa futhi apho endlini netshomo, siyayithanda into yonke, kodwa asizelanga yona, sizele nje ukuba lithethe phakathi kwethu. Ezinye izinto ziyakhapha bafowethu, ezinye izinto ziyakhapha. Into esidaba sihlala apha, mna ndihlala mna ndihlala ngokuba naxesha bafowethu, xa legqitha, kodwa xa selithethwa ubambelele esitulweni uncame likudubule xa selithethwa, ngoba liphilile, libukhali ntlangothini, liyasika, lenze nezinye inkani zihlale zibanjwe lilo. Kuthiwa le tshepu yabe lishumayela lithetha uYesu, elithini ilizwi, sicela lithethwe bafowethu, sicela lithethwe lokuphiwa i-3 minutes emngcwabeni noma kusepolitikini, i-EFF ndakadlala uhlule njengoba kuthandaza, lithethe, lithethe ngoba liphilile. Ungakwazi ukuthetha ungenzeki into. Ndithe xa uligwala ungaliphosa nje ubaleke, ngathi uba uliyeke nje lifana nomlilo. Umlilo xa ujongile ucekethekile, kodwa ubungawuthi nje ba ungashisa yonke le Samora, because linjalo izwi lakhe. Wabe lithini ilizwi lakhe elithetha? Qhuba tata, qhuba mama. Imame nantsi into mntanami. Kuthe ngoba lithethayo kwabonakala abanye bethwele omnye. Uba kwenzenza kuchaza libe lilivile. Uthe njengoba lithetha nje kwabonakala amadoda amane, iBhayibhile izixile, kwabonakala amadoda amangaphi? Ethwele enye indoda. Kuba apho lithethwa khona kunyanzelekile kube khona abaqhubayo, kube khona umhlobo. These guys angazi uba bevulela ngapho, obvious babevile uba le chaphi around. Futhi andiqondi le chaphi yayifuna uya bayicaweni, ngoba iza kuthiwa ithwelwe ngabanye. Abonakala amadoda eyithelele indoda. Awusondela apha umnandi ubhiya oxoviweyo apha babakhanda ngani. UYesu is around. They brought this and the Bible says wayenedumbe. Umntu onedumbe ke emaXhoseni ngumntu ofe umzimba, ngumntu ongakwazi ukuzenzela nto. These guys came, zamzisa qha xa zifika kugcwele. Asifika kunjani? Kodwa zathini ezitshe? Bakuba bengenakusondela kuye ngenxa yendimbane, banqika ephungo apho abekhona. Bakuba begobozile, baluhlisa uphuko abelele kulo lowo. Yima ke, ngumzi womntu lo, futhi angomzi kaYesu lo kasijongile apha. Kuthiwa xa zifike ezijebho ziyayibona indimbane ivalile. Asifuni indimbane, sifuna uYesu. Kuthiwa xa zibona uba akusondeleki, ngoba okay, make sijike sibe zizikrumkrum zaseSamora kube kanye. Ingathi enyathi ndiqhelile ukugqekeza imizi yabantu. Zayigqekeza namhlanje for a good cause. Kuthiwa izithembu zavele zakhwela apha, nakwileli zaziyithathe phi neleli le. Zanyuka apha edongeni, zabona ifestile ngakungeni, zakhwela ngaphezulu. Le ndoda iyashumayela apha ngaphakathi. UYesu uyayibeka indaba. Uyayibeka indaba, uyayibeka indaba. Kwavala kukhala isandla phezu kwendlu ngomshumayeli wakhe. Can you imagine? Uqo. Uyakrwetsha, uqo. Uqo. Uyakrwetshulwa. La madoda amane agqobhoza irufu yomntu. They didn't care about the cost that was going to follow them. Babengakhathalanga uba emva abantu bayenza ii-damages. Abacinganga umantyi, abacinganga amapolisa. Into esiyifunayo, sifuna le ndoda eshumayela apha ngaphakathi. And njengoba sizile nje, noba singenanga thina, kodwa kumele banedumbe. Angene bafowethu, ningakhohlwa the faith of others, ukholo lwabanye. Baxobula iroof, bamthini lo? Bamthini lo? Uyathanda nje ukuzila, bamthini lo? Angabe intambo babeyithathe, kodwa ngaba zazivele nentloko, kodwa kuthiwa bamthoba uba noba uqithile makaqithikele phambi kwakhe, noba umkalekile lo nethumbe, kodwa makamkaleke phambi kwakhe. Asinandaba nakhotha, asinandaba napolisa, asinandaba nangumzi kabantu. Into esiyifunayo kule nto lengaphakathi ithi bamthini? Bamthoba. Yes. Akubona ke uYesu ukholo lwabo, wathi kwelengumbe, "Mntwana wam, uzixolele izono zakho." Ima ke sisi, uYesu ubona ukholo lukaba. Ndibhideke ngokulam esikona, ndibhideke, ndinxamile. Kaloku ndiyazi uYesu umolo wakhe ungaqala ke mfuthi kancinci phaa ezantsi, ngoba maybe ndawubeka nje umntu apha ndivale lo dlalayo athi nje akhalise nje le nto ayidlala apha ngasemva. Xa uYesu ebona. Ukholo lwabanye. Xa uYesu etheni? Kaloku uYesu, bazalwane bam, isitori sakhe unceda abantu abo bakholwayo. Unceda lo kuthiwe hamba, ukholo lwakho lukusindisile. Befundisi, ndincedile. UYesu mayibona umntu egula, lo mntu othi uyakholwa, uYesu uthi ukholo lwakho lukusindisile. UYesu khona intombazana nethombo legazi for 12 years, kuthiwa yiyo yatyalayo ivuza injalo, yambamba umqukumbelo, waphila lo okholwayo. "If I can just touch the hem of his garment, I will be made whole." Uba ndingabamba nje ndichukumise nalo, ndawuphila. Ngoku le game akakholwa lo onedumbe. Makendigoduke ube kanye. Lowo owaphambi koYesu akamkholelwa kwalo Yesu, kodwa uYesu futhi nawe uyabona uba lo akakholwa, kodwa mayijika amehlo ebheka amadoda amane. Umhlabiyamazi uYesu utshatshele ekuphiliseni abakholwayo, kodwa kule game lwame phambi kwakhe ogulayo akakholwa, aba bangaguliyo bayakholwa, lo ugulayo. And Jesus never focus kulogulayo, ngoba uYesu kwayena utsalwa lukholo. Namhlanje sithithi nasanakasilabhasi ukuba kuyenzeka awungenakholo wena, kodwa if there is faith above, uYesu uyatsaleka laba bakholwayo egameni lalo ungakholwayo. Ithe masibonga utsalwa lokholo laba bakholwa abaphilileyo bangadingi imangaliso ngenxa yalo ongakholwayo odinga umhlolo. The faith of others, ukholo lwabanye. Into angakazayenzi ubomi bakhe bonke uYesu le, he's been healing people with faith, but this time they pose a demand. Babeka, babiza kwintambiso kaYesu abangayidingiyo emizimbeni yabo, babize entambisweni edinga ngulowa ongakholwayo. Kumhlola kwantoni ozibona eselidala ndifuna igama lehlulekile? Andikaze ndishumele bese ndiyaqala ukushuba namhlanje. Utsho wathi ukubona ukholo lwabo, wajika wazama ulungakholwayo. Mayeqala ukuthi izono zakho zixolele, kusho ukuthi le mpungutye le enedumbe ingumthwali wezono kwayona. Masithetheni, kungenzeka lidumbe liziswe zezi zono zakhe, ngoba uYesu uthi nje, "I need to deal with the cause." Akakholwa lo, kodwa aba bakholwayo, they let me to think I must forgive lo ongacelanga kona ngenxa yalapha. Bendithanda izisho, kwagqibile ukushumayela, mna ndizobeka nje full stop. Lonke siyisebenzisile clever nje, kusho ukuthi aba bakholwayo abanazono, lo ongakholwayo uthwele nezono. Aba bakholwayo abaguli, kugula lo ongakholwayo nazo zono zakhe, ngoba kaloku inyani xa ngathi izono zakho xolele. Mandithethe kanye, ukholo lwabanye ngathi namhlanje ebusuku luzosebenza. They have sins, they have sicknesses and diseases, but thina siyakholwa that we can do something tonight. Singasebenzisa olwethu ukholo ngenxa yalabo abangakholwayo, singasebenzisa olwethu ukholo ngenxa yeefemeli zethu ezingakholwayo, singasebenzisa ukholo ngenxa yeefriends zethu ezingamfuni uYesu. Esithi uYesu engamfuni uYesu, we can use our faith because of our township. We can use our faith because of our city. We can use our faith because of our country. Thina siyakholwa, thina sisindisiwe, thina siyamoyika uThixo, iifemeli zethu azimoyika uThixo, but thina sikholwa loo nto. Don't you know that you are the salt of the world? Niyityuwa yehlabathi nina. Umzobi phezu kwentaba angasayi kufihlakala. Ngubani othatha isibane sakhe asifake phantsi kwetafile, athi uyasikhupha asibeke phezu kwetafile ukuze sikhanyisele bonke abasendlini? You are the salt of the world. Singazohlala apha for nothing. We cannot come for nothing. Singabantu abakholwayo. Where is the church that believes in the power of Jesus Christ? Liphi ibandla elikholelwayo emandleni kaYesu ongashintsha isimo? Ba re Modimo o fetola maemo hara ditsietsi, hara mahlomulo. Re tshepile yena phakathi ezingxakini, phakathi esekuguleni, kodwa thina sithembe yena. Where are you, church? Nyana, izono zakho. My theology iyala, ithi kaloku okholwa kukholwa ngentliziyo, avume ngomlomo, uvume ngomlomo, ubese uyasindiswa. Uvume nini lo? Wawuvumele ngomlomo? Selephila nje. Ubeke wangicela. Bani igama lakhe? Ya. Hayi yena. He does not deal with them. It's like Jesus is triggered those that believe. And then he turned his eyes. Uyakulungakholwayo. Utheni? Lenyana. Kanti awulingunyana wakamathoza ngokutsha. Kodwa ukholo labo bamthembayo. Uyehova. Lungamphilisi. Lo ungamthembiyo. Lungamnceda. Lumfuna unentume engakhona. UYesu lwamehlulayo lukhona. Aniyazi ivesi. Xa bekunyana wokukazi uba yolufumana na ukhona. Nyana, izono zakho zeli. Gqibezela sithandaze. The Bible says there were scholars, theological people. Xa uYesu ebheka lo, Amntambo. kukhubeka abazi iBhayibhile. Tambo. Molo. Kukhubeka aba bazi uba ihamba kanjani iChristology, ihamba kanjani iHermeneutics, ihamba kanjani isiGrike, ihamba kanjani ihomiletics, ihamba kanjani i-law and Torah. Kukhubeka bona xa beva la mazwi athi, "Nyana, izono zakho." Awu Tambo. Tambo. Kwakukhona abanye. Qhubeka. Kwaye bekukho apho abazali abathile behleli, becabanga ezintliziyweni zabo, besithi, "Yini na ukuba lo enjenje ukuthetha izinyeliso?" Ima, uYesu uxolela umntu ababatsha bezawo izenyeliso ezingaka azithetha Yesu inina batsho behlizweni. Inganamhlanje uzoqaphula abantu, namhlanje uzoyinyanya abantu becawe xa iNkosi ingenelela ngenxa yalabo bakholwayo. What is the essence of the church in a rotten society kanje? Xa le nto sithi kukhanya inceda abantu, uphinde uqhubeke kwathina. Ubani oconfusayo? Are we not conundrum? Are we not? Kusendawo esikolweni kukhubeke thina. Athathe impungutye yaseSamore ebamba inkunzi iba ngumfundisi ukhubeka thina. Hey! Sikhubeke. Sibe inyama. Batsho apha entliziyweni hayi ke noko. Sisenyeliso esathi nyana izono zakho zixolele etsho ehedini. Kanti ugqirha ufuneka phakathi kobani? Kwabagulayo. Masithetheni ndiyavala ngoku. Ugqirha ufuneka phi kanti? Njengoba niphile kangaka njani emsini ugqirha wabagulayo? Ngoba umsebenzi kagqirha importance yakhe inye kukunyanga abagulayo. Njengoba be-important kangaka ugqirha nje akakho important phakathi kwethu asiphilileyo. Hayi ugqirha ubaluleke kulo mntu othi ndafa yintlungu. Bababonisa loo nto gqirha that's important. Uboniswa yiloo nto ukunyanga abagulayo. Nikhulelelani xa ninyanga umntu wakhe? Masithethe futhi uba nikhubekelani xa ugqirha enyanga esenza umsebenzi wakhe. Aniyazi ivesi ethi linyanisekile elithi uYesu lo akazange uzofela kodwa uYesu uzofela boni and eli lizwi lamkelwa lamkelwe ngokunyanisekile and lifumanwe ngokwamkelwa ngumntu wonke that Jesus only came to save sinners. Mna endinguPawulose endiyichief yabo bonke aboni. Uza kwam apha isivi yam ndifuna izibongo. Specialize ngazo izibongo. Nantso ke. Mnye qha umntu onelungelo ukolula izono. UThixo. Kanti ababoni uThixo uphakathi kwabo. Kaloku nanku nje uThixo ezoxolela izono. Kusho ukuthi xa sowucawe kakhulu ngangamboni nokuthi uphakathi kwenu. Anibona sabona uSomandla uyasebenza because you have changed so much that you are even missing lo Thixo nimkhonzayo nisanimfanywe yikawe and the walls of the denominations nimfanywe yi-keyboard nimfanywe ngamazwi nganibonina nimfanywe yiprogram yekawe even when God is among his people esenza umsebenzi wakhe aniboni nithi uyenyelisa esebenza. Masithetheni icawe kabani le? Ndikhonza nawe bantwana. Yintoni igama leministry yakho? Mna Shalom Temple International. Andikhonzi nawe. Ke ngoku le cawe sikuyo pha, ubani icawe mini? Awusibona. Icawe yakho le nto. Uyazi khona ungathumela ngoku. Athi we into ebayenza akabona uSomandla uyasebenza. Destroying the walls of denominations. Because what is important umsebenzi wakhe hayi ukubaluleka kweendonga zecawe zethu. I might have a better church, no, a better wall than your wall. I might even have a better name. Ake nime ngamagama nanku phakathi kwethu enyalaza eluninzi lwamandla wakhe elapha mvumelani kangene ahambabe phakathi kwabantu abaxolele abasindise abasikwe imithwalo hosana kimi nonke ninalisindwayo imithwalo mna ndizonikeza ukuphumla ngoba yiyona indawo yokuphumla. Come unto me who are heavy laden, I shall give you peace. Ndinikani imithwalo yenu, nina nisindwayo, nina ninedumbe, ndinikani imithwalo yenu, nina nihlushwa sizono. Give me, ndinikani imithwalo yenu, I will exchange it for my peace. Thathani uxolo lwam, ngoba uxolo lwam alufani nelizwe. Olwam uxolo alubhatalisi, olwam uxolo alutshaji mntu, olwam uxolo will surpass all understanding. lwam. Ukholo lwabanye. Ukholo lwabanye. Ukholo lwabanye. Nalo umsebenzi. Ukholo lwethu. Ukholo lwabanye. Hey, ukholo lwabanye. Usuthi nolwabanye. Uba nje lukholo. Hey! Bafethu masibashintshe naba bantu. Ya. Asibadonsele yena. Ya. Ngokholo. Siyababona bayaphenza. Siyababona bayamdelela uSomandla. Kodwa thina saziyo ngaye. Thina saziyo nangamandla wakhe. Ake simdonsele yena. If they don't want to go to him, we will go to him for them. If they don't want to come, we will fetch them and drop them at the feet of the Lord and Savior, the healer, umphilisi wentliziyo, engqondo, nenyama, nepokiti, nefemeli. Let us drop them. Hayi, hayi, masibathathe sibaqale phambi kwakhe, ngoba if they can come before him, he will say, "My son, izono zakho xolele." Senzani? Sizama ubadonsa bafana. Senzana, senzana, sizama ukwenzana. Sinxibe ama-suits, sibe ama-chicken bhobosi, ingathi siyadlala. Sihayarisha amaholo, siyazipenda, ingathi siyabulaleka. Hayi, ngenxa kamhlobo wam, let me suffer if I suffer. Ngenxa yomntwana wami, let me suffer. Ngenxa yefemeli, andihlupheke. Ndifuna uzobakrala ezinyaweni zakhe. If they can come before him, your sins are forgiven. Jonga, ndibona lo mfo ebulaleka nje. Uhlushwa yini lo mfo? Ngesuti yakhe uhlushwa yini? Aze agqobhoze iirufu zabantu. Andazi uba imali uyiboleke phi, mna ndimntu expensive kakhulu. Hayi kwam. Akuyophalela ithethayo. Ukude emaXhoseni. Ukude komani. Ukundizisa nje bus beside honorarium ukundithatha undifake. No, ndidrayive 2 hours from Queenstown to East London and then go take a flight down. Kufuneka ndilale. Andilaleli, sandityisa. Ndiyakuthanda ukudla futhi kamnandi ke. Xa undibizile, please don't make me hungry. After that abhatale. Xa igqiba phela ndithatha ndise-airport. Ndikhwele iflight eyekomani. Yehle East London, ingene kuMercedes. Funeka efake ipetroli. Yoba ndiyofika. Uhlushwa yini? Tell your neighbor, ukholo lwabanye. Ndidibana naye e-airport lo mfo, uthi ndiphethwe si-stress. Njebe ndinikithi nje akanoma ngenzi nje bendinikithi. Ah, uthi ke sho xolo. Utshayiswe umuntu wandifika late nge-5 minutes. Andihlali e-airport. Bishop, uxolele kuba khona into oshayiswe wabhubha. Bishop la, oh, uxolo bishop, kufuneka igolf. Atsho ahamba yena aqonde ndilibe uba yeyiphi ikofu ephumayo. Bishop, yeyiphi ikofu ephumayo? Bishop, bendifuna ngabe ndiyikhansela i-stress endinaso, ingathi ndingayikhansela le nto bendiyibizile, bishop. Kodwa ubheke ukholo siyiphapha, ukholo lwabanye, ukholo alukho ngaphandle kwenxabelo zalo. When you believe, you believe against all odds. Ngenxa yomngani wakho ugqobhoze nophahla lomntu, ungazi uba after lo mmangaliso kaloyo uzolibhatala ngani, because my main concern ngulona onedumbo, umhlobo wam. As if he says, "If I die, if I perish, let me perish as long as umngani wam lo ephilile." Makahlangane noYesu, ngoba ndiyazi uba angahlangana noYesu isimo sakhe singatshintsha. Njalo. Ifale, mntanam, siqhelile. Lukholo. Ecikekwa oko uYesu ngoMoya wakhe, ukuba benjenjalo uqamanga ngaphakathi kwabo. Wathi kubo, Yini na ukuba niqamange ezi zinto ezintliziyweni zenu? Kwakhona kulula kukuphi na, kukho ukuthi kwelagumbe, Uzixolelwe izono, kukho nokuthi, Vuka, uthabathe umnquba wakho, uhambe. Hey. Bantu benkosi, uYesu uqala with the cause and the root cause of the sickness. Uthi nihlushwa yini? Uthi umntu ezinamaxolelo. Into benifuna hlale ezona kanti benifuna hlale nje eboshwe zizono. Ingathi khona amagolo avuyayo xa bathinde amaphaphu. Wena xa usindiswa ingathi wena wonwabile xa abanye bengasindiswanga. Isingathi wena with your family ingathi iyafeyila empilweni yeyona nto yonwabisayo. Uthi bheka uYesu uyasikhuphula thina. It's like you brag on the blessings of God. Indlela onombona ngayo ngento yenzelweyo awufuni ukudleka nabanye bayithole. Yathi abantu abengafuni ukusisa umntu ozamayo. Yabazi. Silapha nje asiguyi bafowethu, ingxaki kukuthanda abantu bethu. Sibheke, sibheke, siyagula. Sifunana ngokungasizamona. Our love is stronger than our talk. Uthando lunzulu ukudlula into ethethwayo ukuthi I love you. Noma ungathumelele emoji, awundise phambi koYesu. Ubona ngiziphilayo. Noma engathi angifuni. Ingathi nomfo seyincamile lapha kabe saphila. Kodwa ubheke ukholo lakho ukuthi endincama kuba ndiyalwazi ukholo. Nothing is impossible. Nalo nalo ekuthi umabona kulawo asengasinda nalo ukholo lwakho. Let me push and pay the price for my family and my friends. Verse 10. Ke ukuze nazi ukuba unalo igunya uNyana womntu lokuxolela izono emhlabeni apha. Kufuneka nazi uba unyana lo ndenza nazi unyana lo unalo igunya lokuxolela izono phi apha. Bafethu akekho nakuxolela xa ngafika phambi. Kodwa abantu abahleli apha bafile i-guilt. Kodwa ubheke umfundisi ubanzi ubazise ezinyaweni. Ye baphila. Ye basinda abantu namhlanje. Bheke endlini ijumbe lakho lihambile. Izono zakho zixolele. I don't care what uzifake wena kule ndawo kuyo. Kodwa waba phambi kwakhe akaxolele abafakiweyo, uxolela nabazifakileyo. Ngenxa yalaba abakholelwayo amandleni esiphambano. Bafethu are going to preach Jesus the Savior. Bafethu sizamshumayela uYesu esindisa esixolela izono. Izani nonke ninganisile kulalekayo nokuba izono zenu ezi zibomvu okwengqwanga zisengahlanjwa ziba mhlophe okwekhephu. Come, let's reason together. Izani sibonisane, izani sibonisane, izani sibonisane, izani sibonisane, izani sibonisane. Come, let us negotiate. Noba izono zakho zibomvu ndisengazihlamba ziba mhlophe okwekhephu. I will heal you. Vala kule ndawo. Vala kule ndawo. Ndithi kuwe, vuka, uthabathe ukhukho lwakho, uye endlini yakho. Xa uye kuxolela izono, incinci le nto uvuka. Xa ibheka uxolela izono zakho uthi ake noma sayishele ebhedi yakho hamba la. Le nto ibikuthwele iba soyithwala wena. Kaloku xa ugula uthwele sisifo. Xa uphilile uyasiwela. Njengoba uthwele le bhodi, thatha ugubo lakho uhambe nayo. Uxolele isono nasemzimbeni. Phila. Namhlanje andazi uba nigula yini bafowethu. Kholo lwakho alusavumi. Kodwa silapha. Ake nikhwele kolweni. wethu ke. Bazalwane abefundisi, even pastors, there will come a time when they see that ifaith abayisebenzi. Kodwa uYesu uhlakaniphile, unabangani akuthumela bona. Sikelelekile. So guys, sizile sothi nje awuthathe lolu lwethu sono sakho, phuma kule nto ekubophileyo. Not by your faith, but our faith this time. Xa ungasakholwa, sizele loo nto, siflama sizapha sizothi nje usasindisa futhi usaxolela izono futhi uyaphilisa. If ithumbe lakho lisemalini, receive your miracle. Uma ithumbe lakho lisemalini, phuma kuloo nto, bazidubule into zakho. Khanalomashaka prophet asoxolela izono, phuma naloo nasethumbeni eli. Ibandla lakho malikhulu, phuma kuloo nto, welapha phezu kwethumbo usokuphela usuku ibandla loo noma ingathi liyaphela, ungawubhilithi. Jonga thina sasingapha kuloo nto, awathi abadasitolo, phuma kuloo nto, sasesagula njengawo, sancedwa ngabafowethu who believe in the power even when our faith was lost. Uma ifemeli yakho inengxaki, phila man, thatha olu khuko lwakho. Bakhona abantu, ndiyathandaza, ndiyemka, ndiyagoduka. Uma ifemeli yakho inengxaki, phila kuloo nto, angenalisa umntu wakho. Uma u-applyela indlu somewhere, relax, phuma kuloo nto engathi awuzuyithola. If you're thinking about a car, you've been trying to apply and you're not getting it. Sunday ifikile, phuma kuloo nto, thabatha ukhupho lwakho, uhambe. Asezibonakaliso nozakho, nomzimba lonokufa. Phila, phuma kuloo nto. Ibizo lakho iTaliyane malikulandele. You cannot wear one and the same shoe. Izono zakho zibalele. Phuma nasepovertyini. Phuma, hayi hayi. Phuma kuloo nto. I-salvation it heals you wholly. Ikuphilisa yonke indawo. Do we have theologians here? When you talk about salvation, it's not just a healing of your soul. Yonke into edibene nawe. Wholly. Mandithethe njengompostoli. He heighten your life from this level to another level. Ifunkula impilo yakho kule ndawo ekuyo. Ndiyayenyusa, ndiyakwazi ukuyitholela. Mna on your behalf. Kuthabakashantopakhol. Yathapakhonda. Your preaching ministry. Yawufuqula ngegama likaJesu. The building of your church, it must take another level now. By divine authority, I speak over you. Phuma kuphuma. If ibhizinesi lakho lisebenzi, ndiyema by divine authority. Ndiyakufuqula. Khuphuka ngegama likaJesu. Abavele ngapha. Bavele nangapha. Bavele nangapha. Come into your ministry. Abavele ngapha. Bavele nangapha. Coming. Nazi ifishi zileqa umnatha. Nazi ifishi zileqa umnatha. Ekuthetheni kwakhe. Noba ungalokhu ubusuku bonke. Kodwa ngathetha. Nazi ifishi zikhangela umnatha. In the name of Jesus. Uba siyakholelwa kuYesu, siyakholelwa kwii-miracles zakhe. Uyasindisa ezonweni, uyaphilisa engqondweni, uyaphilisa epokethini, uyaphilisa emzimbeni, uyaphilisa ekhaya, uyaphilisa ebandleni, uyaphilisa emtshatweni. Unemimangaliso. Nazi ifish. They are chasing. They are chasing. The syllabus is changing. Instead of the fish net, chasing the fish. Ikhathalabakhosa angafika sobulalekile ubusuku bonke, angathatha nje le nto ubungathi uyidinga izoleka wena. Seek ye first the kingdom of God and its righteousness, and all these things shall follow you. Funani ntoni? Umbuso wakhe nobulungisa bakhe, kwaye zonke ezi zinto enizidingayo ziyakunilandela. Ubawo ukhathalela iintaka, how much more about you? Iintaka zilimi, iintaka zifuni, kodwa zilala zidlile. They sing worship songs because ubaba uyazinakekela. Wena ungakanani na uneentaka? Come on, if you don't believe it, khwela kolu lwethu. Cela sibe ngenyawo. The five of others say an unbeliever. The faith of others say the unbelieving man. The faith of others healed the unbelieving man. Ndiyanibona bafowethu, uphethe ama-testimony. Ndiyanibona, ndiyazi awuboni, ndiyakubona. You will remember lo mthandazo ngo-2025 uba inkosi yathetha 2026 uzobuya uphethe. Andikunyungazi, ndiyakuxelela. Balakapatokashalo iyalapha kandoroboshe iyalapawa kirapasokata. Le nto mephambi kwakho ndiyayitshala, le nto ekugulisayo ndiyayisusa, le nto ekubambezelayo ndiyayitshala, le nto ekulimithayo ndiyayiphawula ngegama. Let your ministries triumph. Let your businesses triumph. Let doors be opened. Let your anointing shine. Let your preaching shine. Let your prophesying shine. Let your prophetic anointing shine. Let your evangelistic ministry shine. Let your teaching ministry shine. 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 Let your singing career prosper. In Jesus' name. Zandla zethu phezulu. You shall not be an object of scorn. Anizuba yiyo intlekisa. Bazalwane baseKapa, anizuba yiyo intlekisa. If anisabona, bakhona obhuti bethu. Khwelani kolu lwethu. Let me close with this. It's time to serve God with gladness. Le ndlela yokuseva uSomandla sizishwayimba ngale ndlela siyiyo. Ndiyayazi le nto ndiyithetha. Ngoba ndake ndamkhonza lesishwayimba kanti I heard him speaking. My life was never the same. I'm standing up, I'm building another building. I'm almost done of the same size of my mansion. No problems, no qualms. When I close a year, I will start a new one, same size. Because this time the Lord has remembered me. Khona abafundisi abahleli lapha nabantu abahleli lapha basenkosi yami yoze ungikuphi incamile. Yiva baba, uYehova ngawalibala. Maybe he has just remembered you from this conference. Your tears of joy are coming. Sidudula ezi zentlwaneko nobuhlungu. We will bless your cars. As you feel joy of the Lord, we'll also bless the works of your hands. Phezulu. Ushangane usehambele umntanami. Ubayovula ingoma elithina abantu bakhe.